hai làm cho nó có bộ kinh tế cái này entertainment YouTube channel hình Bai tụi mình khai ra mà cái chính song khá khai nó rất nó cảm cái nó tông này này sekarang nó ăn cái xe video được ha xin bố gara saksori hamia bo klaiza awan bagi bo kisah sutina jak rest klaiza kini nó ăn saka cái tabu cái bo finally bo doctor này cho cái bo doctor hơi tới bo release khá cái tam nín cái bo doctor này hơi tới bo release phano nó bini kaisa problem ngay thang cả abo cái bini mokol cái anh ấy phải đi ở bini itu sampai thang giờ nó ngay trong đi hình cái sai mà này bubagra ta muốn ngay thang cả anh bagi sừng bubagra bagi belai cái nó one chuk tay tongo tei sừng bini bagi suri tay tongo cái phải đi bubagra bini the Facebook page này bising fi tam hình luk rok nó bo tini sana này kha bo tabo bini live bo tamo mani thang ko ate wisa belai cái nó bini sa ko tek to hai ko cái sẽ tek to chừng bo hai tini ở bini bising fi sai malaya na cái sẽ có kolok sana thang phải đi ở jaga bubagra mà hai cái gì cả finally following doctor advice reading glasses are required have lost a lot of strength after illness will need all the positivity and love to bounce back the road to truth and justice is long but if united achievable hinai bubagra jaga sau inge bo o jaga sangnai manga mahai paithogo doctor ni jeda ki mumbai bono Chosma Thubdi Hinwi Sajak Kha ni sau gogo seba Chosma Thubna ni bono Sajak Kha seba sunglass inge bini sak sori belai keno hamia piaba bini je phandrok jotono khibi nan langkhanjo piaba bo okok saka paithogo piaba bo tomungno jung thancha ojarawo nango te hamjakma nango norokni hamjakma nango hini saka kubui tei nakarmung abo kolo lama tongnai piaba thancha tongkangkakai jesapono achieve khlaimanai hini bo tubo sananayo kesini bubagra bo bini saksori hamyano bo tini norunyai bo haipono chinia je thanchani amari eba chini je sanmung chini je a je naimung abono bo manani kokno bo takpono kesari tongo chini bubagra ni bagai sung belai khna wana thaiklayo jung belai khna wan chuktai klayo tamni ko bo asuk je hamjaknai chini borok da phati prasarok no o 19 da phano tamni ke bo tini doctor bai bo release khlayo hini hinjak pano doctor bai bo Sajak Kha binia saksori hamia tongmani boran hate release ka tabung ke bo te doctor bai Sajak Kha Chosma Thubdi Hinwi bini mokol komjorungi thangkoa aboni bagai bono chosma rok thupna di ni saka bini saksori je sori haya kalaimani bisingti bini phandrok thangkai ni sau piaba amahai jorani bisingti pano ini sau tabuk amahai no strong khlaitis na bagai norok ni hamjakma norok ni chubachu te norok ni kubui te norok ni tongmung te norok ni thancha ungmani tongmuno tongkang gakai sini aje sanmu tongmani jeta constitutional solution abo chung mannai hini sini bubagra saka gamni bagai phaidi sung bubagra ni bagai sung bin bagai manchak surilai jawan bubagra dakti na binia mokol rok ni hoite binia mokol problem binia mokol hamiangi tomoni bo hamnang thun nei chung surilai nai andok tomono video no tomona Sajak Kha kai like khlanta pokti bubagra ni bagai bubagra dakti na hamtun nei norok comment box thang comment klai sadi tei obahai na ten video nai tomo chungi tongo kai kong borok ni tega na entertainment YouTube channel no subscribe klai ton de ga haina haina ro next video malai finai jotona na hambai bye